DYVL Aksyon Radyo application. On air. Online. Ngan, iyo gihapon kami makikitaan nga mababatian ha Facebook ngan YouTube channel. I-search la hayo mga Facebook Aksyon Radyo Tacloban DYVL 819 kHz. Nga naa mo naman YouTube channel. I-search la DYVL Aksyon Radyo 819 kHz. I-subscribe ngan i-click ang bell button para permi ka updated kung anuman ang bag-o nga post han DYVL Aksyon Radyo. On air. Online. I-like, i-follow, and subscribe on DYVL Aksyon Radio social media account. Kayo ay nakikinig sa tunog ng bayan. Aksyon Radio 819. Ang tunog ng bayan ang nangunguna sa balita. Balitang pinakamalakas, pinakamaaasahan, pinagkakatiwalaan. Isyo at komentaryo, musika at show. Sa dramas at sa serbisyo publiko. Aksyon Radio, ang tunog ng bayan, ang nangunguna. Ang tunog ng bayan, Aksyon Radio 819. Ang nangunguna, ang tunog ng bayan. Kaya't sama-sama tayo sa Aksyon Radio. Number 1 AM station sa Eastern Visayas. Ang masunod nga programa ay ginpapadangat ha iyon Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office Region 8. Siyempre, hapanguna, hito naton Regional Director, Pinaykan Regional Director Attorney Jacqueline D. Guzman. Kaupo nitong Provincial Government of Leyte. Hapanguna naman, hito naton aktibo nga gobernador, Pinaykan Leyte, Governor Carlos Jericho Ikot L. Pdea. Barangay Pdea in Action. Ang programa nga kasugbonghan gobyerno hapag surapuhan illegal nga droga. Barangay Pdea in Action. Ang programang ikakaupod nato na pagkabutan tinuon nga pagbabago. Barangay Pdea in Action. Mababatian kada Webes alas 10 nga dalas 11 tunaga. DYVL Aksyon Radio IBC 6 ngan 87.7 FM Idol Radio. Maupay nga agahaaton nga tanan, kumusta ka mo? Ha oras nga alas 10:13, madangat ayo panimalaya ang programa nga Barangay Pdea in Action. Gimpapadangat tayo pinagin Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 8. Gimpapangunahan naton Regional Director Attorney Jacqueline D. Guzman. Ngan sugadmanhan Provincial Government han Leyte han pangungunan man naton aktibo nga gobernador na Leyte Governor Jericho Ikot Pdea. Hasa ko sa ka oras mga kasangkay ni kami yung makakaupod. Ako hi Ate Jing Orhel ngan hira. Ako naman si Attorney Sharon Villones. Ako naman ni Irvin Fua. Good morning. Good morning. Ngayon mga kasangkayan, kung gusto niyo bumuli at among discussion ay lakang lang, post ka mo tida comment section kasi naka-live po kita, Pdea Region 8 Eastern Visayas Facebook account, sugod man hay DYVL Action Radio Facebook account. Ngan mga kasangkayan, of course, kaupod natin didi ha, technical side, di Kuya Marlo Moreto, ngan ini Mr. Jake Concan. Sakto ba? Shout out kay Engineer Rafi Regala. Ayun, oo. Ngan mga kasangkayan, of course, damo nga salamat ang padayon yung suporta, hinin aton programa kada Webes, alas 10 san aga ko alas 11 han aga. So, sige, tikangan ta na attorney siya. Yes, oo. Okay, kay very interesting hapon na naton topic yan na. Yes. Mm-hmm. So, an aton yan na topic mga kabarangay Pdea in Action is an ill effects of dangerous drugs. So, kaupo na to dida an drug identification gihapon. Sige po, makadto kita ang sunod nga slide. Ayan. So, amo ini drug identification, ill effects. May daghapon salient features of R9165 ngan ang mga rason kung kay ano ang tao nagdodroga despite di ra mao pa hindi nga epekto ngan tatagan ta kamo namon hin tips to win the fight against drug abuse. Ayan, sige po. Next slide. Ayan. Drug identification. Sige, go ahead Sir Irvin. What is a drug? Any substance other than food or water that is intended to be taken or administered for the purpose of altering the recipient's physical, mental, and emotional state.
Oo. Mato na Ayan. definitions and drugs. Oo. So, karagsigon ang droga, once nga, anything, attorney, basta makakamayada or makakakosin change, han imo pamahong-pahong, han imo gawi, okay? So, makakonsider it nga drug. Ayan. So, may ada hiya epekto or nag-alter hiya han aton physical, mental, and emotional state. So, amoy net misconception, Ma'am Jing, kay kung saan kita nga drugs, it nauna-unaan it iba, an illegal drugs. An illegal drugs, oo. Dili naman, actually, a simple nga mga Newsep or Biogesic is already a drug. A drug. So, anything nga aton gini-intake, other than food and water ko, nga makaka-alter or makaka-apekto, aton physical, mental, or emotional, oo, is drug. Yun. Opo. So, yun. Sige. Nga to kita sunod liwat nga slide, Sir Irvin. What is a drug abuse? Drug abuse is the use of any chemical substance, legal or illegal, resulting to individuals' physical, mental, and emotional impairment. Ayun. So, karagsingin ni attorney siya, masusulod nga pag-abusuhin droga, bisan pa ito hiya legal nga droga, of course, pati yan illegal nga droga. O basta, nagkakamay-adahin physical, mental, and emotional impairment. So, Nakakawak ka. nag-aabuso ka. So, bisan ngayon ni attorney siya ang mga legal na droga, pag diri asya mo paggamit or nagpataka kala pag tumar, nagsobra-sobra na. So, drug abuse na pala hiya. Actually, opo. Ayan. Bisan a simple nga allowed dito hiya, like for cancer patient, allowed an drugs, pero gingamit mo without the prescription. Yun, opo. There is already an abuse han paggamit ito po. Yes, oo. So, amo po ito ang aton gintatawag nga drug abuse. Opo. Sige. Makadto kita liwat ang sunod nga slide, Sir Irvin. Forms of drug abuse. First, use of legal drugs without prescription or consultation with a physician. Yes. That's Ayun. the first. Yes po, oo. Karagsignon hinila actually, ini nga, akong kanina sample nga, dapat supposedly, like morphine is pwede gamiton with the prescription ng doctor. So, aman nina sa nga, first form in drug abuse is, kung gingamit mo ito, nga waray prescription. So, Opo. abuse na hiya actually. Ayun. Okay. Next, Sir Irvin? Use of legal drugs for a purpose different from what it was designed and prescribed for. Ayun, oo. So, ang best example hini, aton mga nagamit, ang mga contraceptives, nga diri man angay haimo. So, di ba, ang contraceptive is, ginagamit ini or gagamiton ta para birth control. Yes, Pero kung ginagamit nimo ini ha iba nga rason kay para ka magkamayadahin ataas nga estrogen o di ba naton mga kasangkayan na LGBT. So for another form po Form of ito hiya abuse. for drug abuse. Ayan, sige. Sunod. Third is using drugs and substances without legitimate medical application or purpose. Ayan. Ini good Example. Ini na an classic example naton an paggamit han shabu or Yun, opo. nga kuan nga waray man hiya legitimate purpose bisan ko diya anhon waray hiya medical purpose or diri ito hiya nakakabuligha aton. So this is the third form hin drug abuse. Yes, oo. Nga amo ini normally it aton la commonly nga kilala naton hin drug abuse. Basta nga rampahinin ini nga mga illegal nga droga kasi kay ano ka naginamit ito nga waray man hiton maupay nga igahatag ha imo. Dudulot, yes. Oo. Pero kung nga tulad attorney siya ha mga legal na droga, pwede gyapon naton hinihimuon nga example. Ito nga ni natumar ka, for example feeling mo hirantan ka niyan. So matumar kan paracetamol. So form gyapon drug abuse kasi ang paracetamol matumar ka la kung haharanat ka, hataasan nimo body temperature. Pero kung gagamiton mo hiya as pansagang para ka diri hirantan, so diri ito hiya po sakto. So fall gihapon niya May na drug abuse. Oo. Sige po. Ngadto kita ang sunod naton nga slide. Yon. Drug dependence. A drug dependence, a state characterized by a compulsion to use a drug to experience psychological and physical effects. Ayun. Ang naging dependent na ini hiya. Oo. Amo nga, Asya nga ito, attorney, siya nga gintatawag Yes. na tira nga mga drug dependents Yes, and mga nagamit hin droga, nag-aabos ng droga. Diri na nira na ko control. Nagkakamay-adan na hira na
kumbaga Cravings. compulsion Oo, nga oo. nga gumamit gumamit kay amo laytot magpapakalma ha ira. Otherwise magtre-tremble it hira, magkukan So it hira. sure. Magrautan Yes, ni Ira opo, pamati. oo. Amo to gintatawag mga kabarangay Pdea in Action ang mga addict, di ba? Addict ka. Pag kasi binibiling-biling dependent na, yan, dependent ka binibiling. na po ito. Oo. So diri yan nakakagios sa mga normal niya nga burahaton kundi diri yan nakadroga. Yes po. Ayan. So sige po, next slide liwat. Sige. Classification of drugs. We have According to it was classified into kung saan siya nagtika nga niya origin, Then according to pharmacological pharmacological effects. classification. Oo. So yan. Ano ba ini Ang origin naman may dakata natural and synthetic. Pag sinabing natural, it is anything that comes from nature. And synthetic naman, anything that is produced artificially or processed inside a laboratory. Ayun, opo. So, natural, and aton ini best example is ang marijuana. Oo, kasi natubo hiya ha nature. Then, of course, ang synthetic, aton mga droga nga ginihimo ha clandestine lab. Like, for example, ang shabu. Yun. So, or an ecstasy. Ayan. Sige po, next. So, according naman to pharmacological action, may nakita tutulo, Sir Irvin. Stimulants or uppers, depressants or downers, and the hallucinogens or the psychedelic drugs. Ayun, oo. So, stimulants, attorney siya, or uppers. So, Uppers, oo. upper siya is stimulate ka, Gaganahan, oo. gaganahan ka, high na high ka. O, di ba? So, di kaya nimo diri maturog. Amoy ni Andy Bisan pira ka nakaturog, adlaw. yes, Oo. So, hyper. Attorney? Diri ginaabot hingkapoy, gutom. So, Oo. stimulant. So, amo ito basically, ang iba na gamit daw kay para magmatahira or Oo. kailangan nature ni Nature, Radyo oo. nga nagmamatahira. So, amo po ato ang mga uppers or Uppers. stimulants. So, nag-stay up ka itong pira ka Ka or awake ka days, pira ka oo, days, oo. wari kuro ka turog, di ba? So, yun ano ito epekto hay mood uto kung wari ka kuro ka turog, maihan na nga adlaw. Ayan. And then, ang sunod liwat is an uppers and downers. Downers natin. Oo, or an depressant. So, Ano yung mga kabaliktaran lot inihiya. sample ng mga downers na drugs na nabibili sa market? Like what? A downer natin, example natin din yan, marijuana. Kasi ang marijuana, nagkikinaturog, di ba? So, kasi in feeling nira, warahiragan na hangatanan. So, yun. Or, nagkikinaon. Then, kasi feeling nira, depressed sira. Oo. So, best example gyapon natin ni daan marijuana. Although may dapat gyap iba nga mga droga nga nabilong ha downers. So, pero ma-focus kita nga dihin ng mga common nga naabuso din ni aton region. Ayan. So kanina best example tan uppers is shabu. Or an ecstasy. An ecstasy diri magod iton hiya god nga ni haaton kasi mamahal ang ecstasy. Then, ang sunod natin is an Hallucinogens. Oo. So, or the psychedelic drugs. Nag-hallucinate ka. Oo. Attorney? Nag-hallucinate ka. Kaya from the word itself, hallucinogen. Psychedelic. Ini ang mga example ini nga mga droga adton mga pain relievers nga magkusog. Okay? So, ang purpose po ito nira is para ka an imo, kung example, nasamad ganda ko dakuan. So, kinahanglan nimo ito nga mga droga. Pero, dapat, an eksakto nga dosage. Kasi kung magsubra ka nga ni, amo na ito nag-hallucinate ka na, or posible pa, ikamatay kung mag-overdose. Ayan. Opo. Sige, next slide naman. How are So, drugs taken? So, paano ba niya ginsusulod halawas? Through smoking. The drug is inhaled, goes to the lungs, and is then rapidly absorbed into the bloodstream. Smoking. So, Ang gisisinghot. inhale, gisisinghot. Oo, gisisinghot. Amo na ito, suro sigarilyo. Siya na ito, attorney siya, Kaya non, sigarilyo Irvin. kay gin-smoke man, Oo. is it considered as Drugs? No, diri hiya Hindi. drugs. Iba lang, Pero, sarang natin usahiya nga nakikita. gateway para magdroga. Kasi di ba, adat mga kabataan, tilaw-tilaw, suro sigarilyo, then marijuana na, then iba na droga, shabu, or ano pa, mas hataas nga klase hin droga. So, yun. So, sanglit, kitang mga nanay, mga teachers nga daha nga napamati aton nga nabantayan pa naton mga anak kana naton mga students. Ayan, sige po, next slide. Snorting. So ade, amo na inian
Snorted chemicals will enter the bloodstream through the mucous membrane and the nose. Ayun. So, pero pa naging sisinghot gyap attorney Oo. kay nawo awit Turuha, nose, liwati, oo. Takayan aton mga nasal cavity nga da hasulod is magnipis ito hiya niya nga da membrane, so madali maka-penetrate ang droga ngadto ha aton lawas. Ayan. Sige, next naman. And third one is through Swallowing. oral route. Swallowing the drugs allows the drugs to move into the stomach where they are absorbed by the stomach lining and then enter the bloodstream. Swallow. Yes. Gintutulon. Sample nini ang mga anaton ecstasy and mga medicine pa like morphine or ano pa mga ginsuswallow naton. May dako ay mga marijuana na parang ginagawa nilang brownies. Pwede. Parang kinakain na lang nila. Mga baked products nga spiked in marijuana. Infused with Yes. Oo. So, yun. In other words, ginaagi hihababa. Ginaagi na hababa pagtulon. Pagtulon. May dalawat mga liquefied na mga ecstasy. Yes. Oo. So, swallowing. Swallowing Yes. gihapon. Yes, Kasi opo. kakadaha ang mga irim nun, Liquid ecstasy. Diba? Ayun. Opo. Sige. Next naman. Through injection. Injecting or putting fluid into the body, usually with a syringe and a hollow needle, which is pierced through the skin to a sufficient depth for the drugs to be administered into the body. Oo. So, nagamit syringe ko. Nagamitin syringe. So, delikado na ini din, mas madelikado ini hiyang pamaagi kasi posible kita makakuha ni iba't ibang mga sakit. So, syempre attorney and Ervin, Sir Ervin, ang droga mahal. Tagpira ba't droga yan na per gram? Depende klase, depende lugar kung hain ka na palit. So, more or less, datin hiya per gram ha 6,800 pesos ha shabungan, 120 to 150 per gram naman ha marijuana. So, ayan. So, since nga mahal hiya, ang iba, ang tendency, kasi ginag-share nila needle kasi ang iba hahalog gyud nila iba pa nga mga drugs para mas makusog kuno ang tama, example ang shabu. So ginahalo ito nila dinagamit hirahin syringe para ma-inject ha ira body para daw mas madali ang tama. Kay kun example may lima dida nga nagdodroga, ang tulo healthy pero ang duha may ada sakit. Ano sa may hepatitis B, ano sa may da HIV. Ayan. So pagtusok nga dito na era din makadtuhan maray mga sakit. Diri lahirahay automatic may da nahira blood transmitted diseases nga waray patambal hantud yan na. So sugad po ito ka delikado. Ayan. Sige po. Suppositories. So ini May nang panglima na ways how drugs are taken. So through suppositories, that means drugs is absorbed through the mucous membrane in the rectum. Oo, so susuk-suklat halubot. Oo, para mas madali gihapon kuno ang epekto. So siguro kapoy nahira pag tinulon nga di. So adilat ha rectum. Bangin na damage na di nira throat. Oo, or ang nasal so ginsusuk-suk na lang adto. So iba-iba nga pamaagi. So bisan ano pa man ito nga pamaagi, pag introduce ang illegal nga droga nga di ayo lawas, waray po ito maupay nga igahatag. Ayan, sige. Ug sa kita makaton aton sunod nga slide pa. Basahon taan nga di Attorney Sean, Sir Ervin, and mga pakiana didit aton Facebook Live. Adi po hi Joshua Tabag II. Good morning, ma'am. Ask ko la po, what are the sign that you are already addicted to illegal drugs? Thank you po. So, ano't sign ko, no? So, of course, siya hanini, addicted ka na kung nag-iba na nimo gawi. Or, sinimpa ka na ni attorney siya, dependent ka na hito nga droga. Like, for example, shabu, marijuana, kinahanglan na talaga nimo, adan urge nga kinahanglan nimo hito gumamit, sumuyop, mag-hit-hit, diba? Kasi diri ka na natutuhay, naglalay na yung pamati. So, addicted ka na hiton. Dependent na. Then, from Dennis Tupa Jr., good morning, ma'am. Ask ko lang po, kung why po, nga kung ang tao nakagtikang pag-drugs, makuri na makabaya. Kay nano ko, no? Kay makuri na makabaya ko na. Okay.
Depende gad siguro kay may daman luwat ibang mga tao nga nakatikang pero naka-stop. Yes, Diba? oo. Depende han response han Han body. body. Nganin Oo. depende gyapon how determined you are. Yes. Kasi rin pa man hadto na aton dating mga kasangkayan nga aton Oo. kumbaga na Ang naka-recover dating. na hera. Oo, is an imo ito determination nga bayaan nito or magbag-ohan imo Yes. lifestyle. Opo. So depende. Diri gad masiri Diri nga kay tanan ano, nga oo, nakukurian nga tanan, pagbaya. pagbaya. Oo. Pero diri kita ito nababaro attorney siya kasi Yes. sirin pa ni attorney siya mga kabarangay Pdea in Action. Depende yan response sa imo lawas, depende yan imo genes. So may da mga tawo nga nagdroga hira, Once, kaya nira twice, once or kaya niya twice kaya niya bayaan. bayaan. Oo. May daliwat bisan makausal laging bibiling-biling Na-addict na na. dayon, Oo, opo. so diri po kita ito maaram sanglit ayaw na gudla kita pagsuray kun waray ka pa Pag-try. makasuray, ayaw na gudla. Ngan kung nakasuray ka na yada, pwede ka umundang anytime. Ayun. Pwede ka umundang yan na. Ayun, mas maupay. Thank you, Attorney Sha. From Rachel Gain, good morning, ma'am. And sir, ano po at different types nga stimulants? Or ano ira effects? So, kanina na to naghatag na kitahan example nato ano stimulant. Of Shabu. course, shabu, ecstasy. Ecstasy. Oo. So yun. Ang epekto hito nira amo na to diri ra nakafeel hin gutom, Pangaturog. kapoy, Oo, diri kapoy. ra gin Restless. pipira o restless ngan hyperactive. Pero kahuman liwat hito, siring pa kun nawawara na ang tama, ang Ang tapas. effect hito, nalalain itira pamati. So, ang tendency na balik hira pag Magamit. take, magamit. So, pag nag-overdose ka hito, ayan, dako't posibilidad nga, of course, kay overdose, so, posible, mag 6 feet under the ground. So, sana naman dire. Sana naman makapagbago. Dire kita hito umabot nga sitwasyon. From Aizel May Marqueso. Ma'am, good morning, ma'am. What are some of the things that make person want to use drugs Drugs. po? So, ang mga reason siguro ini ano? So, Damo ito, no? Damo ini nga, sa ato Family ini katagal. Iba-iba lang later. Iba-iba oo. later. So, damo po ini. Sige la. Pamati la po kita kung di rin natin maubos yan ng slide. Bangin next. Sige, katakal pa natin na rin yan. Damo kasi ni nga mga reasons. From Peter Paul Argilies. Ma'am, good morning. Ask ko la po if there are effective treatments for drug addiction. At of course, ang rehabilitation, Oo. attorney siya. So, kung kinalan talaga diri na kaya han usa nga nagamitin droga an magundang, okay? So kinahanglan niya medical intervention, so kinahanglan na po ito ipa-rehab. From J. Joshua Taba, good morning, ma'am and sir. Ask ko lang po, what are the signs that a person is already an addict to illegal drugs? Nabato na po natin ini kanina. From Venus Serena Sulaya, good morning, ma'am. Ask ko lang po, masasabtan pa po ba na gumamit hin drugs pag gin drug test? Bisan po maihan na nga nadiri na gamit. Dependehan klase gyapon drugs. Ang droga nga iya so pira inihiya ka months or weeks or days nga maihan na waray maggamit. Pero dinhi kasi ato na no attorney siya din region 8 waray pa kay tahiton nga Ang hair ginagamit ang hair follicle, follicle or ang dugo kasi nasasabtan ito bisan pira na ka years ka nga nagamit kung gumamit ka talaga. Pero dinhi aton usually aton dinhi mga drug test is urine sample lang po. So mga days la pira ka days ka pa waray umundang paggamit matitrace lang yung gihapon. So para diri na umabutin sugod dito ayun nagula pag droga para diri ka magpositive drug test. Then from Jiho Asher Istriber, good morning ma'am, ask ko lang po, what is the difference between oral, sublingual and parenteral administration of drugs? I think na Na-discuss differentiate natin, natin kanina po damo nga salamat. From Francis Garrido, good morning ma'am. Kay kaurugan na gamit it drugs mga kabataan. Oo. Iba-iba gyapon itrason. Number 1 ito is hira pa vulnerable. Yes, Tapos oo. may mga peer pressure. Peer pressure, oo. yun. Tapos kasi ini an edad mga gusto pa mag-try, Try, adventure, oo. mga Curiosity, curious, oo. So gusto oo. nila mag-try. That is why mostly is kabataan na nato nakukuan. Especially nga ini amo init era stage nga nag-explore pala hira. Yes. Oo, So nag-explore. kinahanglan ko din proper guidance Yes sa attorney po, siya, oo. especially ang Awareness. parents. O ngan awareness, yun. Thank you, Attorney Siya and Sir Irvin. From Kurt Cyron Gaspang naman. Good morning po, ma'am. Ask ko lang po, kung effective it rehab, kung nadugay na pag ginamitin illegal drugs.
bisan ko no maihan na attorney nga nagdodroga, effective ba gihapon ang rehab? Opo naman po kasi in iya kasi treatment liwat nga ga-administer ha iya is depende han gaano katagal an iya pagiging dependent na ngang gaano ka iha, gaano ka dependent na ba ito ya. So amo gapiton it kumaga it process it iya rehab nga aagian. Opo. Ayun. So amula po talaga ito. Ini nga kasi nga pag taga-droga, once nga dependent ka na, rehab po ang solution hiton. And of course, with the support of the family and the community gihapon. Thank you, Attorney Shah. From Ilmar Talye Palanya. Ask ko lang po, ma'am, if a pregnant woman abuse drugs, does it affect the fetus? Yes, obviously. Oo. From Junaldo Matthew, good morning po, ma'am. Ask lang po ako, paano po ma-prevent it drugs hausan na komunidad? Damot ara po yes, buhaton, attorney? Burublig, be vigilant, be vigilant, tapos burublig ka mo dida, tapos spread awareness program, drug awareness lectures. Especially papangunahan na natin mga SK, mga kabataan. Kasi nga, siring ni attorney siya, vulnerable talaga ang mga kabataan. So, mapiprevent po ito pag pwede mo liwat i-report. Yes. Kung may ka mga na-observe na mga illegal activities sa mga kapitbahay, i-report dahil ito yung barangay captain or sa PNP, Pdea. Thank you, Sir Irvin. From Hannah Agner, good morning, ma'am. Adtun mga nadadakop na drug users twice or multiple times. Kay ano po nakakagawas lagi hapira. When in fact, maaraman kita na diri lagi pira talaga maundang paggamit given na makadamo na hira nag-violate. Attorney siya. Depende kasi may mga rason kay ano ito sinisiring niya na nakagawas. Depende bangin nito yung nag-plea bargain or bangin liwat nagkamay ada technicalities especially kasi bisan man ito hira sigunta mga drug dependents na or mga accused or respondent ito hira is may dagyapon ito hira basic rights nga dapat ginre-respeto protected by our constitution. So for example may ada violation han process han pag-aresto ha iya pwede ito makita ng korte bangin amot pwede pa sangilanhin nakagawa siya no matter ano ka matuod nga drugista hiya drug dependent hiya pero tungod manggod hini nga protektado itaton nga tanan nga molupyo itaton constitution so may dito dapat proper nga tama nga pag-aresto or tama nga pagkuha ito ha. Ayun, opo. So ayan, klarado daw. Mga salamat, attorney siya. From Clint Cedric Catalon. Good morning, ma'am, sir. Parehas la ba it effect? Hit stimulant sa rectal or magkaiba? Oo, kung ito tumar mo or gina-inject, parehas lagi ito niya. An irrelaton kaiba nida is an pag-epektohin kaiha or kadugay. Syempre, kung gin-inject hiya, mas madali. Pero, ang epekto hito nga dihalawa, same lagi hapon. From Mark Piolo Novio Cribillo, ma'am, may possibility po ba nga itawo nga adik diri na haulian bisan i-rehab? Yes, pag waray supportan family. Kasi may ada talaga relapse. Nga normal ito hiya ha rehab, ha drug addiction. Kinahanglan ito nga dako talaga nga problema pag ang usa nga family member is diri na support. Oo, diri na support nga nagdodroga. So amo ito yan na kami didi, Barangay Pdea in Aksyon ha Pdea, durot ang paningkamot pag spread hinin nga ano karaot it droga para diri na madugangan it problema at atong community. Kasi po pag may nagdroga dira pamilya, dako ito nga problema at community. Pamilya diri la family pati gihapon ha community. Then from Ayan Benedict Villardi Anthony, good morning po ma'am. Ask ko lang po, kung kailangan po ba na ipasabot ha barangay officials kung may ada igre-raid ha barangay? Igre-raid. Igre-raid. Kareksyon nila ito ni kung dadak po na da. Okay. Raid an iya term. Kailan ba ako magsarit ha barangay officials? No, not necessarily magsarit kay ang tendency kasi ito labi na kung
kun kilala or kuan is bangin maunahan pa ang pag-grade lugod. Di rin necessarily magpasabot hito nga barangay officials, hito di nga barangay kun hain ni kakonduct ang raid. Pero ang requirements lahan lo dapat may upod nga at least witnesses nga elected official. Yes, Pero diri kareg sigon nga elected official hito mismo nga barangay kun hain ni kakonduct ang raid. So pwede hiya magdarahin elected official niya nga kasapit nga barangay. Opo. Ayan. Thank you, attorney. From Munds Adilobra. Good morning, ma'am. Kay ano na hihiwi ang baba nga natutuyaw kung nasusobrang pag ginamitin shabu. Nahiwi ko ng baba. Kulang na nga ni ang control sa brain. Kasi nga, ang imo brain, apektado na. Di ba naton brain naman nagdidictate mag-ano kita. So, amin to nga may daka ng mga mannerisms. Oo. So, diri mo na napupugnan ng itong mga giusit imo baba, imo lawas. May mga mannerism. Yes, opo. So, sanglit diri talaga maupay shabu. From Edeline Tagana, ma'am, excuse me po. Good morning po. Ask ko lang po, if as in, hi na po ang nagamitin drugs, turn to die na po ba ito niya? Waray na po ba chance na maayos sa rehab? Karag siguro na dahil niya, kung nahay na, kinala mamamatay na ba ako no attorney? Waray na chance maayos sa rehab. Siya nga nito kanina, babalik-balik namon din ni Sir Irving and attorney siya nga, pag sa nga tawo, hindi rin talaga niya nakokontrol niya paggamit kinalan hin rehabilitation para hiya maupay ngan matambal. May dapat chance. Di rin man ito hiya dahin mamamatay, ura-ura. Hito-hito dayon. Unless poison an iya. Makusog nga poison an iya or acute poisoning an iya gin anya take, o di ba? Pero kung nagdodroga hiya, di rin pa ito dahil mamamatay. Pero ang addiction kasi, amot kinala naton i-treat. Ngayon, matitreat ito through rehabilitation po. From J. Joshua Taba, good morning, ma'am, sir. Pera po baka days, it side effect, han nag-drugs sa, ang side effect han drugs po, ha imulawas. Bada, kung side effect, ang tim karasigon nga side effect. Ang side effect ha brain, well, forever po ito Lifetime. yan. Oo, lifetime. Kasi, once nagdroga kita, ang atong brain cells or neurons nagkakamatay. And, it is irreversible. So, karasigon di rin yan natubo utro. Asya nga ni itong mga nagdodrogahin, maiha na, nagkakamay din na kato, schizophrenia. O, diba, hiram at nagkakita it iralan, naprapraning na. Yun. Ngan, from Moods Adiblora Otro, pa-shout out, ma'am, hanakong barkada. Naadi habalay, sigilat pag kinaturog, uli na. Uli na ko, no, bangin biling ka na ni Danimo nanay, pag mata na. From Christina Mondigo Silario, good morning po ma'am, ask ko lang po, how can we prevent drug abuse as a student? As a student, paano kon hira? Kanina, oo, akong magkandakin mga drug symposium, mga drug awareness program, oo. Tapos, Haira School, in fact, and student council is gini-encourage nga dapat magkamay-adhera party to hitera curriculum or party program and student council. Oo. So, damot mabubuhat nimo by just simply saying no to drugs. Yes. Dako na ito nga buhat. Living as an example. Bullying. Yes, oo. We should walk our talk, di ba? Pag masaling ka, no to drugs, pero addict ka ngayon. So, di ka tuturon. So, as a student, say no to drugs ngan living by example siyempre attorney siya. Thank you, attorney. From Dinaldo Matthew. Good morning, ma'am. As lang po kay ano urugan na drug addict nanlalaban pa. Biskan nala sumuko hinmaayos sa mga kapulisan. Thank you po. May naato pa ko no attorney ngatit mga law enforcers. Di rin nala ko no na suko. So siguro, aniyan ni karagsigon ito may mga anti-drug operations nga naato. So, di rin kita maarag kung ang tira pa no na ba yung feeling ni Rahira Ricardo Dalisay. So, or batang, hinito ng batang Quiapo nga da. Feeling ni Rahiko Martin hira nga, bisan anong pag-igo, di rin naiigo. So, di rin namamatay. So, amo po ito. Pero, of course, very talaga dangerous pag usa nga tawo na engage sa illegal drugs. From Daniela Mahilom, good morning ma'am. Ask ko lang po, based on EU survey, hinuan mas nagamit hin droga? Mga ordinaryo lang nga tawo or adton mga dagko na pagkatawo? Based on survey, waraging pipili ang droga. Mapadagko, mapagudti, mapaordinaryo, mapariko, mapapobre, tanan. Pwede maging biktimahan illegal na droga.
From Marian Baltasar, good morning ma'am. Ano pat iba na mga side effects it drugs dito hit lawas hit katawan. So aton po ito hiya usa-usahon while nag-lecture kita. From Benedict Costello, good morning ma'am. Sir, kay ano naisipan ito sa nga tao gumamit in drugs? Well, may dakita hito di da topic, reasons why people turn to drugs. Pero og sa hiton masunod ang atong topic mga kasangkayan, mahatagan natang gutiay lang nga pahinomdom. Babala! Huwag basta-basta tumanggap ng kahina-hinalang gamit, dokumento, padala o alok na libreng biyahe mula sa ibang bansa. Iwasang masangkot sa pagdadala ng iligal na droga. Huwag magpabiktima. I-report ang mga pinaghihinalaang mga drug recruiter o pangyayari. Bisitahin ang www.pdea.gov.ph. Tumawag sa 0995-354-7020 para sa Globe o sa 0931-027-8212 para sa Smart. Isang paalala mula sa Task Force Drug Courier, Pdea, PIA at naghimpilang ito. Babala! Marami ang naaresto dahil sa pagiging drug courier o ang pagdadala ng illegal na droga. Ang mga recruiters ay nangangako ng malaking bayad kapalit ng pagiging drug courier. Ang mga drug couriers ay nagiging tagapagdala sa pamamagitan ng pagtatago ng illegal na droga sa mga bagahe, liham o kagamitan. Ang mga nauhuling drug courier ay maaaring makulong ng 20 taon at pinagbabayad ng danyos na aabot sa 10 milyong piso. Huwag pumayag na magdala o tumanggap ng mga kahina-hinalang gamit, dokumento o bagahe sa iyong biyahe mula sa loob at labas ng bansa. Huwag ipagpalit ang buhay mo. Huwag maging biktima. Huwag maging drug courier. I-report ang mga pinaghihinala ang mga drug recruiter o pangyayari. Bisitahin ang www.pdea.gov.ph o ang Pdea Facebook page. Isumpong mo sa Pdea. Tumawag o mag-text sa 0995-354-7020 para sa Globe o sa 0931-027-8212 para sa Smart o iscan ang Pdea QR code. Barangay Pdea in action. Ayan, balik na kita mga kabarangay Pdea in action. So, damo nga salamat hinin mga nag-upod aton niya na nga adlaw. Thank you po mga kabarangay Pdea in action. Sige, makadto kita naton sunod nga slide naman. Effects of dangerous drugs. Ill effects. Sige, Sir Ervin, go ahead. And ill effects of dangerous drugs. Abused drugs. What are the abused drugs? First, the shabu and marijuana and ecstasy. So, yun. Shabu. Ang shabu or methamphetamine hydrochloride, other name is shabu batu, ubas, basura item. Local name is bugas, ice, asin, tawas, snowber, or butang. What it looks like? Crystals or crystalline powder, different colored powders, capsules resembles tawas. How it is administered, smoke, taken orally, or injected. Ayun, oo. So, Attorney? ini nga shabu, ada, nakikita natin picture nila, monitor. Ako, Oo. Nag-wonder ako han orally han shabu. Hay na. Pwede nga yan taken orally. Anyways, Taken orally. Sabi nila. Oo. Bangin may dahira attorney mga iton ginbubutang gihapon ni ret iba-iba nga mga klase nga mga karaunon or kon ano pa irim nun or so pwede gihapon po ito dida. Ayan, sige. Makatukitan sulod naton. Ano naman ang ingredients sa shabu? So amo po inin makarimadima nga mga ingredients. Sige po Sir Ervin. So, adi ang mga corrosive ingredients of shabu, ephedrine, pseudoephedrine or cold tablets, acetone, alcohol, isopropyl or rubbing alcohol, toluene or brake cleaner, ether, sulfuric acid, red phosphorus, iodine, lithium, trichloroethane or gun scrubber, chloroform, sodium metal, methanol alcohol or gasoline additives, muriatic acid ngan may dalo siya sodium hydroxide. Ayan. So Those are the makarimadima ini nga Ang mga dami. chemicals Pwede mo. mga magkusog nga klasihin chemicals, mga acids kasagaran pagod. So just imagine naton dida ka mga
aton battery water, And muriatic acid. acid, di ba? Kamakarima di mahiton. Isusulod mo ha Isusulod mo imulawas. So, just imagine muriatic acid, mga kabarangay Pdea in action. Di ba irritating hiya, an iya baho, ito nga nagagamit pala naton habalay. Diluted na po hiya nga form. Pero di dahat paghimot siya bu, an purest form po ang gigamit. Diri an diluted. Diri ito ang ginbabaligya o napapalita. So, sugad po ito. Kadelikado an shabu. Di ba? Kay amo ito nga nadadamage siya naton vital organs, particularly an aton brain. Ayan. Sige, next slide po. May kita gintatawag nga meth bugs phenomenon. So, meth bugs or meth source. Ayan. So, kita mga kabarangay Pdea in action, amo itong epektuhan siya bu. Kasi nga, nagugubaan utok, so feeling niya, may naglalakat-lakat ng insekto ilaruman niya lawas. So, amo ito, gimbibiling niya hanto na sugad na hititsura. O, di ba? Sige, may dapakita ito. Sunod nga slide. Yun, meth mouth. So, kita pag sige siya bu, naguguba gihapon ang mga ngipon, nga an bugos nga baba. Kay, di ba, nakita man niyo ang ingredients niya. Susugad po hiton. Posible masugad ito timo baba. Gusto mo ba masugad ito? Tsaka daw ano, bagat mabaho. Sige, next. O, yun. So, stimulant. So, an aton best example ng shabu, an stimulant rather, is an shabu. So, apektado tanan naton vital organs, particular naton lungs, heart, liver, kidneys, uterus, anaton nasal cavity, anaton mouth naton nga, and of course, an aton brain. Sige, Sir Irvin, ano ba itong adaha lungs? Nga epektan stimulant? And adaha lungs, mao ang pneumonia, respiratory failure, other lung diseases, amo ito. Diri na mabasa kay guti kita, ayan, no? Oo, so pneumonia, respiratory diseases. Thirst or coughing, Oo, tapos ayun. may hoarseness. Ayun, oo. So, correct signal mga kabarangay Pdea in action, apektado ang lungs. So, please take note nga naton lungs, amo ito trasong kayo buhi kita kasi naginawa kita, di ba? Pero madamage na nga ni ang lungs, well, di rin na kita makakaginawa. Pag di ka na makaginawa, maaram ka na ito't anot sunod. St. Peter. Yes. Ang sunod naman is ang aton heart. So, ang aton heart, ang function hini is nagpapampihan blood para ma-circulate ang aton lawas. So, pag na-damage ang aton heart, hasigi droga, amoy na naman ang epekto. Sir Irvin? That increased heart rate, increased blood pressure, heart problem that may lead to sudden death. Yun, oo. So, meaning to say, gihapon, Sa cardiac. oo, Cardiac. nakakamatay gihapon ang shabu. Kasi pag na-damage niya aton heart, di rin niya makakapump yung blood, di po ba? So, pag di na magpump ang blood, alams na. Sige, next naman. Oo, aside han heart, ang liver. So, ang liver, gintatawag niya nga blood detoxifier. So, kita ayan na, nga normal pataton mga liver, buyagla ano. So, diri kita nagkakasakit, bisan mahilig kita kumain mga instant noodles, instant coffee, tanan nga instant. May mga preservatives ito, mga canned goods, iton mga frozen goods, di ba? Kaya na diri kita nagkakasakit kasi healthy liver, kaya niya mag-detoxify, kaya niya i-excrete, igawas ang mga toxins nga titake naton every day, almost every day. Pero kung damage na si liver dahil sa kadodroga, di na niya kaya ma-detoxify. So ano man nanaboy ni nga toxins, it will stay inside our body, causing us to be sick and eventually 6 feet below the ground. Simbakula. Ano? So, ito paghulata nga masugad. Then, aside from the liver, affected gihapon ang aton kidney. So, ang aton kidney, nagfi-filter gapin aton blood, ngan gagawas niya ang mga waste products ang aton lawas. Now, pag madamage sa kidney, of course, di rin na niya magagawas, may excrete and waste products o mga toxin. So, makakasakit kita. Ngan, of course, delikado gihapon ang aton kinabuhi. Then aside from that, affected gyapon an aton hababayi. Amo na ni kanina ng attorney siya nga once nga burod ka, apektado talaga ang baby kasi posible makakause placental separation, premature birth defect and Brain hemorrhage. fetal brain hemorrhage. So kawawa naman ang baby, di ba? So aton mga burod nga da haruy. Undangi ito nga pagdroga ayaw good. Kung pwede nga, hindi ka magsigarilyo, di ba? So, how much more ang dangerous drugs? Next po, aside ito,
yan, an aton mata. So, pag nagsasyabu kita, nagkakamay ada kita hin dilated pupils. So, ito, nautaw na ito, na dako ito hiya. Okay, so sa ito nga sign. Sige daw, ito niya masapit nga da. I-check kung dilated ba niya pupil. Then, increase gyapon niya body temperature compared hatun waray naggamit han shabu. Then, nga di naman ha brain. Oo, ano ito mga epekto ha brain, Sir Erwin, once nagamit tiyahan shabu. Headache, dizziness, restlessness, insomnia, formication. And or formication is a sensations in the skin that feel like crawling bugs that causes facial and body sores. yun. Amo to naton kanina naging May the pakita. meth bugs. So, meth source. Oo. So, di ba? Feeling niya may meth bugs, attorney. By the bugs. So, sige mo, oo. And straight 10 hours daw, di rito na nakaka-feel in pain. Hantun na suga dito titsura. Yun. Epekto po han shabu. So, aside from that, nagkakamatay an aton brain cells. So, aday, may dagyapon severe dental problem. Ang nasal cavity naman, Sir Erwin. Loss of sense of smell, chronic nosebleeds, problems with swallowing, and chronically runny nose. Yun, di ba? So, masyabu ka pa ba? Kabarangay Pdea in Action? Diri, nagoy. Oo, di ba? So, delikado talaga. Balikon ta nga din mga pakiana. Piliun talaha kay bawarayan kita oras. From Mons Adilobra, maupay na tika urod to ha iyo ma'am and sir. Marisyo man iti iyo programa, tanan nga pakiana iyo nababaton. Well, damo nga salamat ha imo. Sir Mons Adilobra. Amo po yung taton pamanuyuan po para po han aton information dissemination para han facts of drug abuse. Para po mapaabot ngadtohan aton mga mulupyo kung ano karaot ang epektohan illegal nga droga. Damo po nga salamat. Ngan from Jelo May Agamon Giba. Good morning ma'am. Ask ko lang po, if marijuana can be a medicine or ibala po inin na pwede gamiton like in other states? Karisigo na din ni attorney ang legalization. Sige, attorney. Amo lagi po ito hiya, pero kuan lagi to, an oil, an marijuana, recent oil, han marijuana po, opo. As of this moment, as of this discussion, illegal lagi hapon po ang marijuana din hiya, haaton, although it is legal, ha iba nga country. Oo, ibang country. And if ever man pumasa ito din hihaaton, for medicinal purposes po hiya. Diri po hiya for recreational. Oo. Pero hunahon na mga kabarangay Pdea in Action nga aton mga nasod nga nag-legalize sini nga marijuana is naghataasan irad addiction rate. So sana po diri gihapon kita masuga daera. From Kate Buklatan, good morning ma'am. Ask ko lang po kung aware ba iton mga nagamit hit illegal drugs na asya po hira kahihinatnan and kung aware po hira kay ano po na padayon pa. Amo na kasi iton siring kanina ni attorney siya nga ni Sir Erwin nga kasi addicted na hira ito. So dependent na hira. Umibiling na hira. So regardless nga maaram na hira kung ano pwede matabuhit ira lawas, it ira lungs, it ira liver, o wari man kasi hira mahihimo kay bibil mo na nira. Magsi-seizure or magte-tremble sa itira, kundi rin nira kasi pagbigyan it ira kalugaringon. Yun. So, kumbaga, ini nga stage is too late for them. Yes. The only way para mapugnan nira is to undergo rehab treatment. Opo. Thank you, Attorney Shah. From Rhea Joy Manidlangan Dolor. Good morning, ma'am. Ask ko lang po, what is a chemical substance that when taken renders a specific effect to our CNS? Ano po yung karagsigo nila? Ang droga? Central nervous system. Central nervous system is our naton brain. So, ang epekto hini, kung ano mo ginsisiring substance or chemical substance, nga ada han marijuana ng shabu. Kung ang marijuana is an tetrahydrocannabinol po ito, ang THC. Amo po ito nakaka-cause high, nakaka-cause hallucination, ngan epekto nga diha aton brain. Ngayon nga ito naman ha shabu, kasi ang shabu was nga ginintroduce nato na dilawas, ang pagkita ito na aton brain is usahiya nga hormone nga nagpapahataas naghahataging kalipay like dopamine, happy hormone. So gimpapahataas ito niya, nagre-release ito hindamo nga happy hormone. So amo ito hira nga nahahay. Oo. So yun. Nga
Pero, of course, again, bisan pa ito, sugad ito mga epekto. Ang pinaka-worst po ito dida is, ginda-damage nila, gimpapatay nira ang iba-iba nga, an aton mga brain cells rather. Pero good man, lucky for us kasi may nakita billions of brain cells nga dit aton brain. Dili to usa duha tulo. Salit diri dayon na nagkakakato, ano? Pero kung long term na, dida na po ito hiya kasi nga irreversible and damage han aton brain pag namamatay inihiya. From Art Benedect Ronquillo. Good morning, ma'am and sir. Mabuhay po kayo. Thank you po. From John Darrell Dandoy. Good morning, ma'am. What are the long-term effects of common illegal drugs on physical health? So, I think ato na ini na. Kakadiscuss lang. Oo, na-discuss ta na inihiya. Ayan. From, may daka ko kasi kanina na. From Marian Baltasar. Good morning, ma'am. Ano po iton iba na side effected drugs dito lawas it katawhan? So, opo, nabaton ta nagyapon ito, no? From Carlota Atilio Cabubas, good morning, ma'am. Ask ko lang po kung maiyan na diri na gamitin drugs tapos nagpa-drug test, masasabtan po ba iton? Kanina nabaton ta na. From Art Benedict Ronquillo, good morning, ma'am and sir. Ask ko lang po sana if there's a chance na ma-cure ito sana person after taking drugs. Or there's a chance rather na maiwasan pa niya mag-taking drugs. Yes, kanina ginyakan ni Attorney Sharon, ang rehabilitation po ang cure once nagamit kahin droga. Ayan, waray nakita oras mga kasangkayan, nagkulang na. So, damo nga salamat again na nagupuda aton yan, especially itong mga nag-like and share, kasi po, dako an iyo may bubuligan atong kampanya kontra illegal nga droga. Sir Ervin, damo nga salamat. Ani mo pag-guest sa amon yan na. Attorney Sharon, thank you gihapon. Ngan, hangaran po na ang Regional Director, Attorney Jacqueline de Guzman. Hikami po ang yun naging tagwa pagsamok. Ako Ate Jing Orhel, ngan. Attorney Sharon Villones. Erwin Fua. Kami nagsisiring, sangkay, iwasin droga. Kaya droga, sigurado na pirli ka. Dahil mga salamat, stay blessed po and stay drug-free. Thank you. Iyo pala nahibatian ang programang igitpapadangat ha iyohan Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office Region 8 hapanguna hito naton Regional Director Pinayagan Regional Director Attorney Jacqueline de Guzman kaupo nitong Provincial Government of Leyte hapanguna naman hito naton aktibo nga gobernador Pinayagan Leyte Governor Carlos Jericho Ikot L. Pitilla. Barangay Pdea in Action. Ang programa nga kasugbongan gobyerno hapag surapuhan illegal nga droga. Barangay Pdea in Action. Ang programa nga ikakaupod nato na pagkabutan tinuon nga pagbabago. Barangay Pdea in Action. Mababatian kada Webes alas 10 nga dalas 11 tunaga. Hadiwa Aksyon Radyo IBC6 ngan 87.7 FM Idol Radio. Aksyon!